cambiamento. 90 persone in tutta Italia per una condizione. Leggete il segretario. Alleanza più stretta per le prossime scadenze. Puglia è un caso isolato. Network náà yé. Lele Edo Talk Show, wa hia wa buta. Mana ila live video, wa hia die udo. Owesi, everything. Wa slow. Ọmọ fègbè reka, ọmọ fègbè buto ikanene, nọlelo imi lati. Waya bota o share and invite. Abiamọ ne mama, mami yogi gabie, ọmọ be, neunde, ana lelu derie. Abiamọ ne mama, mami yogi gabie, ọmọ fègbè reka, ọmọ fègbè buto ikanene, nọlelo imi lati. Awegejo iwi akasela. Ọmọ be, neunde, ana lelu derie. Invite and share my people, my sweet Edo people. Una gbe ne pa. And today I no go play music too much because I dey provoke. Good evening, everyone. Waya Wabota. Good evening, everyone. I'm in Bergamo. My mother. This is my mother's house. Today, you can see the difference of the background. It's my mother's house today. We sheme sheme. So we do tour. But it's Saturday. We must also get and say here no munya. So hospital so one na we need to do jeme. Ni be do nwe. No, man, egi meje. Anwe o. No de adeke wa nwe anwe sa kwe ke pari nwina. Ido nwe. Hey, point. Ido dagi jeme o. Ido nwe. Ani na bolo for awa. That one don comot for there. I dey my mother's house today. As you can see, the difference of the background of the house, you go know say I no dey house. I dey my mother's house today. I'm in Bergamo. The city of my mother is Bergamo, where she live. She live in Bergamo, while I live in Brescia. My lovely, lovely and beautiful mother, she's here with me. So I can't show her now because she's already sleeping. So I will not disturb her this evening. Maybe next time during her birthday, next year we'll be completing 75 years. The birthday will be very big. I will do the birthday for my mother. Very big. I will invite everybody to come and Jolly, jolly to a beautiful mother who born a beautiful lady like me. I will celebrate her next year. Thank you, everyone. So that one is apart. So I want to talk to one foolish boy wey don condemn, whether na Europe e dey o, where e dey o, I no know. Emeka dey live video. So I wan talk to that man, that useless and condemned boy. Though I no blame am too much o. I no blame am too much o, because no nyakma ogatikpa osome no manya oya ekukwa. Mike, I dey live video. A person dey cut your call, you go know say they do something. Ah. So In futuro i mesi potrebbero diventare rispettivamente sulle risorse resta quindi aperto. Live video. So invite and share. So this useless boy, you know say this, whether na monkey face wey God don punish finish now. They don dey buy many small small boys now, make they come dey insult our kingdom. They don dey buy them, they give the small small money, make they come take dey insult our kingdom. Today, I wan talk to all those people wey dey do all these things. We Benin, we never wake up one day make we dey insult Igbo people, or make we dey insult Igbo traditional rulers. We never try am one day. No matter anything, no Nigeria, no Edo presenter don ever come out come dey insult their Igwe. Although the useless boy say that they insult their Igwe, but you dey insult am, you never come to live video come insult am. Nobody wey dem no dey insult for back. You can insult Buhari for back, but you no go fit stand for Buhari present make you come dey insult am. So me, I no know wetin Benin do una. I no blame una o. I dey blame Benin people wey be say cultist come. When e enter Benin, e come turn to another thing. Then na so the boy talk am, no be me talk am o. He say the highest prostitute na Edo. The highest cultism na Edo. The highest this one na Edo. Yes. Because na the way wey una put us. If no be him, that useless boy go just wake up, just dey talk rubbish. If Urhobo people, you say you be Isoko, may God punish you. May Isoko, all the whole Isoko head kill you. If Isoko wan join Biafra, wetin come concern Benin for inside? Una be Delta, una no be Edo State again. So wetin go make you just wake up begin dey insult our palace like that? I no understand una. I no know wetin dey grow for una heart. So una go just wake up one day, just sold una soul to the devil. If our Oba na governor or na president, na our Oba dey pursue dey enter Libya. Wetin concern our Oba for inside? Me, I never see where Igbo people, Igbo, una king come out one day, una no dey use una papa, una mama dey do money. I never see am. I never see am. Igbo people, una, we know una for that one, say una dey use una papa, una mama. This Isoko boy. Na una take dey do rituals. But una traditional ruler never come out for Facebook or make e come out for una land, make una no dey use am dey do money. E never come out one day. E never come out. So anybody wey just wake up today, if rain dey fall for road, una go say, "Our Edo Oba." If water burst, na our Oba. If this one, na our Oba. Our Oba head go pursue una to grave. E go consume una. The fire wey guard Oba of Benin, that fire go consume una one after the other. Share this video. I wan make this video go meet that useless idiot. Make e go meet am. Shebi e say e strong, but shebi e say e strong, but one day be one day, monkey go go market, e no go return. Even as pastor that Urhobo land, Na Benin get all the whole Warri. Na wetin dem dey see for Warri. My message na for Edo people o. You see, huh? As we are still on the agitation for Biafra, because we need to set it right, you know. So if you want go, if you want talk to Biafra, if you want talk to Biafra, you can do that all by yourself. E no concern wetin go concern Edo, concern Biafra. Another one still put gogo for house. I put am, I come and say one woman tell am, one girl tell am the story history of Benin. One girl. Na he tell, no be one old man wey don complete 120 years old. One girl tell you story for where you dey stay. You know the way all of una go take born. Make una wait o. Ikpia, Eutome. 3 years, no be say person last. So una fit say, see as since when monkey face dey do am, nothing do am. Since when Ijore do im own, nothing kill am. Something. Nobody want make pikin die. They only do all those things, make dem deviate for wetin dem dey do, make dem comot hand. So if dem no wan comot hand, wetin dem wan see for inside? Like, you wake up one day, they insult the chief of your kingdom. You are indirectly taking curse into your generation. Now, una, all of una dey say, na Yoruba, na Yoruba come take Benin. And that, if na like that, that Igodomigodo, are they not ashamed of themselves? Are they not ashamed of themselves for another land go come give them Oba? So na now una wan, if na true, na now una wan come collect am, una dey craze. Why una dey fight battle wey una no go fit succeed? So this thing wey una dey talk now, no be 20, no be 100 years ago, no be 200 years ago, no be 300 years ago, no be four. So what are you people saying? So na now una come see where the write am put. Even the time all these things dey happen, no biro to write. So who come dey tell una this story wey una wan take destroy Edo Kingdom? Who dey tell una the story? So this guy, you say you be Isoko, all Isoko head, all Isoko head, both the one wey dem don born, both the one wey dem never born, both the old man, all of them, they go drag you to grave in Jesus' name. They must drag you to grave in Jesus' name. Even your own father head to lay curse, to lay curse in that family. Your whole father head, your whole father head and your mother will drag you to grave. Because Edo Kingdom have never talked to Isoko one day. So if Isoko land want to join Biafra, nobody is taking you people away. Even we, the Edos, if we decide tomorrow say we want join Biafra, it's not by fire, by thunder. So as you people is doing it now, now say Yoruba, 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 Benin come from Yoruba, half of Benin na Yoruba. What are you saying? Are you mad? Are you, even though we come from Yoruba, Yoruba, are they not person? Are they not human being? So if you want to leave, you want to leave Nigeria, Isoko people want to go in with Biafra. It's okay with us. We are okay with it. Even all Deltas want to go with them. It's okay with it. We are to decide for ourselves. It's not this social media presenter we want to do to even shake us, to make us to say we want to join Biafra. No, it will come from all Edo land mind. And I'm not sure that Edo will do that. You understand? So, bros, keep yourself for inside your trouser. Because the fight wey una no go fit fight, una no start am o. No be the one wey Uji Murphy dey talk for inside him house there. When dem dey share money give una, make una come to social media to destroy somebody kingdom. So what they cannot do to Igbo land or that Isoko land, nobody have ever come from Benin to insult Isoko one day. Even that Igbo land till tomorrow, nobody have ever come to insult your people, your Igwe. No, we have never do that. Because if you no respect the Igwe in your kingdom, you will not respect the one in another person's kingdom. Even though you said, if our Oba, we see there's a Oba help. If una Oba no help una, una fit go kill am for inside house. Dem no dey kill our own. Our own head, dem no dey kill am. Unless e reach that day. Unless e reach that day. So that is the truth of the matter. So, bros, keep yourself for inside trouser o. Because this fight wey you wan start for social media, I no sure say you go fit finish am. This social media own, only this social media own, my bros, you no go fit finish am. You understand? Even though sef the whole Igbo gather money give you, make you come take insult our palace, my dear, you no go fit succeed. You no go win am. You no go win the case, eh? If you know say you say you wan win the case, as we don dey come out one after, I go use 1 month take follow you. You go use your head to pay now. You go use your head pay. Uh-uh. Wetin dey happen? Everyone just dey come out every day. That one wey put gongo for eye wey be like malam. In un istituto superiore di Lonigo, in provincia di Vicenza. Quelle aule percepivano regolarmente lo stipendio, nessuno l'ha mai visto. Un'assenza ininterrotta durata ben 9 Someone told you. That one say someone told me that though is to Asaba. Neneni is this, is that. You will never live to see your great grandchildren. As you are spoiling a man who's old enough to be your grandfather, you will just come out one day. Oba no go tar road. No be him work. He's a traditional ruler. So wetin be una problem? Wetin be una problem? Una just wake one day, na our king una wan come insult. If you just sleep wake, una just sleep wake. You know say one thing, Benin dey take am make parable. E get one small small, Benin dey call am Ekpauru. I no know wetin English dey call am o. Oni ije oni omo omo ehoni enekere Ekpauru. Omo mi na ti Ekpauru we bo. Hash. Itebi ohun igba mi mia mia. Ekpauru ma gbabo kan emo ikenawa. If one ever die for inside, make una see wetin kill am. Make dem come tell una say na this thing na e kill am. Una no go rest. Il grande attore napoletano, che si è spento a 92 anni, ha dedicato la vita allo spettacolo, unito in un sodalizio felice con il suo maestro Totò. Una no go rest, eh? Una no go rest, ija. Since all of una now, Igbo people now, una come out, Isoko come out, na Benin kingdom now una wan come face. We Benin, we wan rise up for una. We go rise up for una, eh? We go, if Igbo people, una never carry una people enter house o. Make una carry the enter house. No be only Benin. No be only Benin be Nigeria wey una wan cut una self comot o. Make una no dey pay people make dem dey insult Benin. Make una tell dem make dem dey insult Yoruba and Hausa. Na the whole Nigeria. Na dem no make una get president for Igbo land. Why dem no let una get president? Una wey wan do president, una carry war come enter Nigeria. Na im make dem say dem no go gree again. Make una no carry another war come. So if una wan, actually una wan go that day, dem no hold una na. Who hold una? So when gun start to dey throw away for una head, dey kill all una children, no be una withdraw. Una for continue. Because me, I hear say 2019, na una wan comot. Na 2020 we dey go now. Una suppose to go. Wetin una come take dey bother Edo for inside? Edo come be okay. Una go native doctor place. Native doctor tell una say if Benin no join una, this fight una no go fit fight am. Shebi una say Benin no be better state. Say na there cultists come out, na there prostitution come out, na there witch come out. Witch no dey una own, cultists no dey una side. Na there this one come out, na there this one. Make una come try Benin na, na the cultists go cut all una head comot. Make una come. So you now wey just be like pikin wey kpachoko dey worry. Wey cultists don reject, pursue you enter road of Libya. Na you come dey get mouth when you dey talk. If you want, if you say you be strong man, come stand for Ring Road wey you dey talk wetin you dey talk now. You just stand there. You understand? So people wey dey pay una, if e happen, dem no go follow Obama Yezo, Elelo Mayiko, or Alelo Mayo, Yekoke. Yekoke, eh? So wa beware, wa you, make una comot for Benin people. Make una comot. Abeg, make una dey share this video, abeg, abeg una. Make e go reach this boy. Make e for come out tomorrow. Make me still see another topic do tomorrow. See this one o. You wey don die finish, make una see the boy o. Make I show am, make una see am. If una never see am for YouTube, make una find am. Make una see nonsense wey the useless boy dey talk. You wan fight for Biafra. Na Edo people come be your problem. If they no pay you, make you take dey do all these things. Eh? Le parole da salvare non sono necessariamente delle parole che non si sanno, sono delle parole che Il network. probabilmente richiedono un utilizzo maggiore. In piazza Santa Croce sono in molti i turisti e fiorentini che scelgono di adottare un termine a rischio Today, my message na for Edo people o. Madam yo. As we are still on the agitation for Biafra, because we need to set it right, you know. Many people need to, you know, the truth will keep on hitting them. Those that will be crying will be crying. Those that will be angry will be angry. Doesn't concern me. E no go concern you, na death na e go concern you. Edo people must get it right. Even though if they did not get it right, let it be that they were being told, they were being informed to do right or to do good. Okay? Let me get my list. Okay, the list wey they give you. Yeah. So let me just go straight to Edo people. Edo people. Oba of Benin. You see am? Talk to you, join all of una so. You see am? I dey talk to the beggar wey dey for the street of Edo, Benin. I dey talk to the cripple, na so I dey talk to you too, Oba. Whether na red and red you dey wear, I no know. You see am? Especially to the youth. Wa dame yo. Because no really wa ye yore. No ke wa sun live video no me viewer. Owedo. Owedo. E dey talk Edo, e no dey pay me. E go just go straight to our palace. E go just go straight for our palace. And if they dey do this thing, they go hide for one room. They go dey pay their house rent there. They go dey give the food there. Because this guy, I want this guy to tell me the country where he dey. Make he tell me say na Italy. Make he bring himself out. Make he see am under 1 month. Wetin he go see? Wetin he go see? But all of them, even they dey Italy, they go tell you say they dey another country where we no fit do them anything. You understand? So if you see am for here, as e be like Uzo, eh? Oh yeah, na Uzo. No worry, hand go catch you. Make all of una dey join the group o, make una dey join am for live video. Na here una go fit talk. If una reach Lagos, from Lagos, una no fit pay. Una no fit. Una no fit pay. Una no fit go Benin. You go Benin. Go stand for Ring Road. Na me dey talk say, hey, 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 you no bold. You no bold at all. So all Benin head go drag all of una to grave. As una no wan leave Benin for waste. Because this guy now, maybe don tey wey dey do live video. Me, I never see am because nobody know am. He wan use our kingdom. He wan use Benin kingdom take get viewers. He wan use Benin kingdom take do get YouTube subscriber. Na wetin he wan get be that. Another thing no dey. To just wake up, just wake up. You wan address. If you wan be Biafra, go join them. Nobody dey drag anybody to join me or not join me. So why are you people dragging the Benin to come and join Biafra or by fire, by thunder? Why? Why? If we don't like it, we don't like it. If you want to, even say, the whole Edo State, we even reach to be one country. The whole Edo State, e big pass Switzerland. Switzerland, na their own dem dey. The whole Edo State, e big pass Belgium. So there are many small, small countries like that. Benin, only Edo State fit be their own, dey their own. So, Biafra, wetin be una problem? Una dey pay people, make dem take dey insult our kingdom. For what now? Una no see governor there, una no see president there, una no see all those people wey dey power for there. Una dey insult them. Abi na our Oba, na him wan come dey tell them make dem repair road or make dem no enter Libya road. Did our Oba send them to enter Libya road? Anybody wey open eye, as una Igbo people be, wey dey use una people dey do rituals. So why we dey struggle to enter Europe? We no wan use our papa, our mama take do rituals. Na him cause am. So you don hear the message. So instead of us to use our parents, we also come struggle our own. Even though our Oba get the whole, which one state for Nigeria, e go fit feed all Edo State people. E go fit. Wey be say every small thing, Oba, Oba, our Oba head go Edo, Benin Kingdom. Benin Kingdom, that Edo Igodomigodo land. That man, our papa head go drag all of una to grave. As una wan dey drag the name, dey go everywhere today. Every day na so God go dey drag una name because Asagbori Oba Odowa Okeriore. He no drag am from anybody. So if anybody wey try to drag Edo Kingdom from our Oba, that person will use the head pay. So this boy now, when you just come out, so suffer enter house, suffer enter house, make you no lay curse on your generation. Notice say that man, since when they do, he no die. That man go say he go dey give una power, na lie. This road you fit pass am, e go favour me. Another person fit pass am, e go die put. That person fit say, hey, since when me get this sickness, e don be 100 years o, I still dey live. Na so you go see people wey carry the sickness, e no go reach 1 week, e go die. And na so your own go be. As e be say you just come out now, this message na to Benin, una Oba wey dey wear red and red. No, no worry. I think Isoko no get king. Isoko no get king. Na our Oba be Isoko king, abi? Make you wait. Maybe all this message, if you get better father, he go call you, enter house, tell you say, my son, if you hear the story of Benin as e take come, you no go enter inside this message wey you dey go give. And the message wey you dey give, my son, na wrong message. Na wrong message, eh? The fact when you know say you no go fit fight, my dear, no start am o. No start am. Because if you start am, the war, e go too much for you. E go too much for you to carry. Because Benin dey take am make parable wey uwo kan ve mi am, you know wetin e mean? If you wan curse now, you go say, if I do this thing, make I die. Hey. You don ever do am say, if I do this thing, make I sick? E no dey happen now. Make you try am one day, make you talk say, patapata, I go sick. Talk am to yourself like that. So make you see sickness. If sickness come, you go know say you go dey find die, you no go see. Yes. And all those people wey dey do all these things, na so e go be for una. Na so e go be for una. Na sickness, na una go see. No be die, una no go die like that. Because if una die like that, e no go sweet. If you don't have E no go sweet. a point. Today, I've done my research. God has spoken to me as the mouthpiece of the people that the only thing he want to free his people, just the way Moses was sent in the book of Exodus. Are you ready to be free? That's the question. If you are ready to be free, the only winning tree right now is the brown. All this one. Contacted me from Germany. See this one. She brought me this incredible story. She Make una see incredible story. Make una listen. The girl contacted me from Germany and said this. She said, "Look, oh, Na Germany dey for contact am o. Na Germany. E go be to am. Called Igodomigodo." She gave me this ancient history of the Edo people. She said there's this Igodomigodo, and that these Igodomigodo people were infiltrated by the Yorubas. Ebani Atase. They infiltrated the Yorubas. You see, huh? All these people now, na they be Igbo. Na Igbo people dey come o, na dem dey come dey, na dem, it one, and this person now, wetin dem dey call am, Murphy Eugene, Ogun Agbeyada, no, we say yan wetin ye na joke in short. Yan wo ami ebo de, we egi yen no. So, omo no call it, na one girl call me. So, you come say na your mouth, na dem for go for hear am. No worry, that your man, juju go catch am. Juju go catch am. Wey be say everything Benin, Edo, Benin, Edo. Who dey wake dey come out? Na Edo. Who dey sleep dey come out? Na our Oba. Na our Oba. Na una take dey sing. So all of una now, all these people now, when we dey show, na Brava o. All of them na Benin, dem dey see them. Na Brava, you see, huh? They plenty o. They no dey talk their own o. Na Benin, Benin o. This one, see am. Na Brava o. All of them no dey talk about how they go take comot for Biafra o. Na Edo State, all of them dey, Edo, na dem dey curse. And dem dey talk to Edo now. E no dey pay me our palace when they go dey put man, na that one dey pay me. Because Edo no rub any mamu egbe me as we put ourselves, na im make dem come dey climb us. Un'acqua San Benedetto. Ho conosciuto quella bellezza che ti fa stare bene con te stesso e con gli altri. San Benedetto. See another one. And you? You see am, e dey roll. Network. All of them, who they dey talk to? They no dey talk as they take comot o. Na Edo Palace, Edo Palace. So na all those people wey Ujimofi dey pay. What's the name of Ujimofi? Why? Ujimofi je Ujimofi, Ujimofi ati omeme na. Per quanto riguarda le temperature, saranno ancora una volta oltre la media stagionale sull'Italia, comprese tra i 18 e i 26 gradi da nord a sud, punte di 29 gradi solo sulla Sardegna occidentale. All of them na Benin that they talk to, Benin, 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 Benin. I don't know whether if Benin wan join Biafra, whether na by fire, by thunder. Me, I don't know for all these people, true to God. I don't know if anybody get something wey wan talk, make e call. For dey here. I thank the Almighty God for keeping me alive, for making all the impossibilities to be possible. I love you. If you don't have a point or you don't have an argument, you better shut up. I was looking some of the comments the other day. Our bro- Buone notizie da Guna. Esiste un modo per raggiungere la piena armonia con se stessi. It's my birthday today. I thank the Almighty God. Guna presenta i suoi integratori alimentari. Ci sono giorni, ok. This one and another one, all of them, they no dey talk about how they want to comot for Biafra o. Na Benin now come be their problem. Benin, Edo State, na im come be their problem now. Edo State, all of them, na Edo State come be their problem. Wa we se o, wa we se, ami ani mu e ladia o. Ami ani mu e ladia, we ta ro bi e. E baba, wa we se o, wa we se, abi jore e se pomu wa e. Wa we se, nu wa na se ti wa gwe gbu wa e, wa na ga fi bi lele. Wa we se. Na thank I go thank all of una. When you carry our kingdom, come give Igbo people for social media. Na thank I go thank una o, una carry our matter, come give Isoko people. Na thank I go thank una, but make una wait for the repercussion. Make una wait. Make una wait. When you say part of Benin, that useless man wey say one girl from London, for Germany, na he call am. Me, I know say na he too be that. Okay, me I ask you question. Any border, anywhere border dey, both Africa and Italy, the whole world. Like Swiss now, Swiss get Italian Swiss. Why dem dey speak Italy for them? Because na border. Then France with Italy, they get border there. E get part wey dey Italy wey dey speak French. E get side wey dey France wey dey speak Italy because na border. So like Ofosu, Ofosu dey speak Yoruba. Why Ohosu dey speak Benin and Yoruba? Then all those area dey speak Yoruba because they be border. Uhe, Egbeta, Utese, they be boundary. They speak Benin and Yoruba. Na so e be. E be like Asaba, Asaba, former Edo State before they come cut am put for Delta. Asaba dey speak Igbo. Why? Because they be border between Onitsha and Edos. So what is your problem, man? Useless man. Wetin come be your sickness when you dey sick? Eh? Abi before, because we dey open all una nyash for 419 when una dey use the Atos picture dey do, na it dey pay una? Na it dey pay una? Because na even this our Benin people still dey fall the vinti pass. Africa German First Lady talk and they say out of 100, na only 10 Igbo girls dey, the rest na Benin. Ihwedo, wa gbo yakara, wa mwe dogbo togbe. Jesus Christ. Wa fule dogbe, o se ni ana mi mafo. Yan mi ma fo kwere kwere. Bua, oke ya nya nu he ma kpe abe social media. Okpa wa bege, e picture ye mu e dagwa, o call wa video call. But wa bege mani, wa ji azuo. Wa ji azu be ni me gba je no ma no gume gbe bege ya nya nu he ma e. Wa di ji se wa fo. Wa ni duwe kini wa fo wa. Men wa ya mu eto gboto. Osalobua forgive wa because o se na be idiot na. O se na be idiot na na do adueki na. E ti ba teme ni tana. O se ni na do adue, you can imagine. Ordinary picture keka. O ma ja gbelu wa go. Ah no, iga re bi edo. Esowo. Oh Jesus Christ. He carry me a video call. The video call no ni ko ma bege video ni ya call fake you know. He come we mu na dey tell that person if he call una. Una want boyfriend, make I still help una for that one. Una go tell if he dey talk to una. Okay, bros, get up. Stand up. Go take water. Make you see I say go get. He go cut for you say I can't hear you. I can't hear you. Okay, no. The one wey me catch yesterday again. You know what? The same boy. Then you send message come. Okay. Oh God, I beg. That they fall my hand. Prima però dovrà preoccuparsi dell'ossigeno, anche perché I dey live for Italy o. Na Italy I dey live, eh? I be big woman, I get money. Na to take care of my children, to make them better for life, make them no be like thief like you. You understand? So, go work. I no be the type. You make mistake, your motor get accident for road. Yeah? So try. I go dey accept all of una. If una dey call me, I go dey accept all of una. I go dey accept una. So that me, I dey send many video come for una say, una market, e no go exist again. Una find another way. Una no dey use una mama do rituals again o. Una no dey use una papa do rituals again now. So na women for Europe na una come dey use Nollywood actor dey do 419. God go punish you 100 times. He go punish your generation. Na I dey talk to you now because I know say you be mumu na. Na you I dey talk to. You dey sick. Ada ya no no we ye me gugun a. Your generation dey sick. Na you I dey talk to now. You no go go work. You think say this guy now wey you put for this picture, you think say he get time for all this rubbish? He no get time. Unless he dey pay me as una take dey disgrace all these Nollywood actors dem. He dey pay me because I know say no be them. God go punish you, useless man. He say this Nollywood actor no be he dey do all these things. Una just dey carry their picture put for front. You be thief, you be armed robber. Go and work. Take this guy picture away because they don dey share the poor guy picture. The same boy wey dey show, wey dey show for Gladys own o. Na him still send me the same man, the same boy. Leave am alone. Useless man. Go work it. This time around, everybody dey work. This Nollywood actor una dey put for here now. The guy now, he dey location. Una no let am rest. Una dey use the picture, dey thief, dey go. God go punish your family, your generation. Okay, call me for the video call. I dey wait your video call now. Call me for video call. If I dey talk to you, you dey tell me say I can't hear you. Na there God go punish your family. Na there God go punish your generation. So Nollywood actor, na only four picture dey the profile. God go punish you. Thief go kill you. E go kill your generation. If you no change for this your evil way, you will die miserable death, useless man. You hear am? So at the end, he come call me for video call. As he just call me, he come use the normal voice. He say, God go punish your generation. I say, okay, you don change voice. He just cut am kpakam. Now I say this, as he just call me, now I say, na so so this picture you dey take this boy video, film. Now you take the call. He just know say I don catch am. Before me go the other side, he don block me. So now our people still dey mumu. Up till now, they still dey accept them. They still dey put money. As we still dey talk now, because the way I take know say our people, they no dey hear one day. Some of them inside they useless. Salt and water. Na people put money for this Italy, for this Europe, not be only Italy, for the whole world. Salt and water. As they see they clap hand for that salt and water till today. So those people, you no know say they be, if mugu still catch, if they still catch them like this, they still fall mugu 100 times upon 100 times. So I no want deviate for there because I just dey talk as our people take dey fool theirself for another tribe for Nigeria wey make they see Benin people finish. If anybody wan contribute, you can call now. Wey make they see us finish, they see us finish, nyama nyama, they see, oh Jesus Christ. Even this social media wey we see enter, una no still see Benin own for inside. Isha, I get my mama, oh. I get my mama. Ọmọ tó bá ẹ̀ka mi nà kí I get my mama, oh, Edo. I get my mama. I get my mama. Ọmọ tó bá ẹ̀ka mi nà kí I get my mama, oh, Ije. Urudime bẹ́ẹ̀ náà. You can imagine. Mi mima, ma igwa lagwegbe, aya duo ni segbe, aya gwalo wona, aya gwalo ni sona. So ta na do gwali ji memi e. Ne gije me, ma bi je mo gbare ma go e. Wa be gije me, ba bo la wa gbe. Wa se ti se so no mo bi je. Okon wa mu je me ya je. E television no kwa ni na mu je e film house. Nu wa mo ye le wa atali tali ba e. Irọ́ ló pa oge leja. Àwọn máa tọ́jú wẹ̀ wò bí ẹ̀ ẹ́ ti nà. If no be Panadol, e no fit be like Panadol. Abe negi meje nyo no ma de. Me wa me. Ọgwa gumere ma. Beni wa be lule bo ate na wa be asunu be ije ege ni je o. Available train ogume mudiane. Onu gwa ma e bo. Oni ma ni bu ma e. That is the truth of the matter. Agbaga zolo ni segbe agwale television hia na ya mi ogwona na ya mi ogwona iya be ya gwale ogwije me mi bi ka mi ya gije me mo gwe ya oni si ya ma ni ya me iya we na we ya gwale re gbage agwale na gebe no kwase. And all these things na English una take dey talk am. Why they no go see Benin Kingdom finish? Gele gele ashawo rebe no nenu ndan na taba. Ma wa e number one, number one ule tulemu. Ahin awe ni agbonoro wa emu number one. Una no dey carry number one. Come this live video no keke na ya gada egbe. Ona ga imoni sona ro we. Ona imoni sona ro kie. Ona ga all these things. Another tribe dey open here, dey look all of us. Dey open here. How they no go see una finish? How they no go see una finish? If una no know say Igbo men dem dey do shetro for this Europe, they dey do, but you no go hear am. But our own na to carry paper. Eti mo fi noro igbaladian. Charlie Brown, ashawo. Nenemi, ashawo. John Boo Oliver, Nenemi, Jeff Lozi, Nenemi, Gberaki, Nenemi, Gwanaga go. Eti mo fi na ga je bo tuwe, ona ga tuwe, ona ga tuwe. Wo se na kena mi ma fo. Wo se na kena mi ma fo. E na ke mi she troa. E go geri me. E go gere re re la me. Iya ga fi gbo na mi ji mani. We ga ga ne di o ma go we buju we. Wa we no ri ge school, we no buju we ku se no ri yo wa no we buju we fi gbo ne fi akone. Eni ye shetro. E ba de zema na do e siso ni je iji mamuju, iji mamuju hu keke, ototu ko. Oya ke oya ri go no di taba, de siga. Oni ye shetro. No ya danyo. E shetro, e o. Ogi mana kwa ki obe na gi na kun la dia be social media. Ana ya ga go e. Mo ije boy. Ije boy ni me. Okpe ano kono no tie bo ni ji mene, no tie ne ri mene. Ma bo wa ni seti ri e ba bo popa. It ule ita. Because me omo ame no ma ogie baba. Iya ga ibo bi ya ne akwa be do ari e ba e kugbe me ni je boy. Imi obe ya be bi e yore ya yore. Imi na. Imi obe ina be mi na igwata. Diciamo di carattere sociale. E smettila di Iguata. So many ma ya mu egbi ma lo. O se ne na ru gbera ma. Aja agweri ma gwa. Aja agwe to gwa. And it's very bad. Wa gi ma kere bo pe ni keja si wan e. Amane live video presenter, mi no keke ni ma wa agbinaji, ma agbinajo. Akemi ona tie bore o. Ona tie bore o. La gbogbo. E ma ni wa re beg, ibi e beg amo wan na ni ano gbolu ko se ya mu phone bije me ya na mu. Ya na mu gi ya ni we live video presenter ni a call ije me. But gbe wa call mi wa mi o wa ma gi mi o no be ero adoro wa sun na ta. Komo group keka ni me koko group. Wa la gbogbo wa ke di tale gba be me na ima like e. A fi e ba. Ana ya koko be. E be dogi wi gbovo se. E be dogi destroy se. Ano ma no fi e group na na mara obi gboju wa. Okay, gba gbe no bi gbo ya respect ye do e. Iya di se wa na ya tale rubbish wo do. Ye, yo sare be. Sister, when my aku wo do wa ki ma do aku we dia. Obi gbo dame u wa here. Akwa ni obi gbo na isun agwa, oki onisan tun agwa, wa we, Igbo people dey insult Benin. Wa no gi mu a group of ya mu gwa mu gi gbo wo. E ma ta ma gbe na eta, wa ye ge ma tari agbe. E ma tari agbe, because wa gwa gwa ma gwa. Agwa ya na ya mu ya la zabe la video, but e ma mu gwa la dia, ise be wa ya betray di bi edo. When wa ya betray di bi edo mu gi egon e. Eya na ladian do ami mafo. Eya na ladian do ami mafo. Obi soko wa be ladian ya. O ma gi me mi o ma gugun abo e do ni rokpa rokpa. Ona wa ri e palace ya to ta za. Ona ya sun e, ona aro bi era, ona aro bi je, ona aro bi e generation upon generation ge. Ona ga aro bi soko hia fefefe. Ona ga mu e bo gbi soko hia. Ruda wo. Oh, excuse me, wo bi soko ye hin. E ma tari agbe na ta, no te ma ta rokpa ma mi po ya jiko. No mi po ya jiko, e ya ga to ge ba mi go. E ya to ge ba mi go. So, when it's a ban. So, nu wa la wo wo, wa ari uji ne do. Wa wa ari uji ne do. Wa mana sun ari uji ne do ne wa mi o. Edo pa wa wa ki abo, obi e gon wa le ku wa wa bu wa pon. O bu wa pon re for video wa. Wa mi mi u na. Wa mi mi u de mi wa ha yu. Wa mi mi u. Every time. Bo, bo, Bini, Edo, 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 Edo be dia, Edo be dia, Edo be dia, Edo be dia. Dem ni bi Edo wa e. Igbo people, dem ni Edo wa e. Dem ni Edo wa e. Ngwa na get do e kwe. Be do wa e. Ibi gbo, ibi soko, soko we ibe no. Emi no gbo e we bo de. The thing wey wan kill you, dey waiting for road. See the money wey they give you now, small money wey they give you now, e dey shock you. Maybe that money, e go reach you take build estate. Na im make you come out dey insult your father's land. Na im make you come out dey insult your fatherland because you need peace for Nigeria. So if you want need peace for Nigeria, you better talk to your president and your governor, not our Oba of Benin. You understand? Useless boy. Because they no train you for house. If anybody want call, you fit call, contribute. No problem. I go answer you before I continue. Because Thank you, my sister. So you understand? I beg, Benin people, may we try to dey love ourselves. Because you know why they dey do all this thing? They know say we no love ourselves. They know say we, they still dey come o. Not be only this one. They dey come. They dey come because they know say we don't. Instead of us to cut this thing, I mean everybody face and make na lie o. You go hear say, jump one on now. Iya wa face, na him I go face. I wan face am. See this small boy now wey dey come out now, come dey insult una kingdom. Una no go face that one. Na who talk to una say una no build house, una no make up well, una nyash dey leak? Na all those people na una dey face. Understand? Na dem go face. Una no go, person wey go bring una kingdom down, una no go talk to that person. Na so this one drink o, na so e go party o, una go carry camera follow am, una for come take do social media, una come take do live video. Now una dey show better thing go dey wey dey destroy una kingdom, una no go talk. Because me, I no see where Oba of Benin mistake say make everybody dey enter Libya road because we get land for Benin. Okay, that foolish boy say our king, e dey use system dey pack people, Yoruba people enter Benin. My dear, Benin people no dey Lagos. They no dey Ile-Ife. They no dey everywhere. Yes, they dey. And moreover, Hausa people no full Benin. Hausa people full Benin. They full there remain Jakarta. Yoruba people full there Jakarta. Igbo people new Benin. Na Igbo get am. Forestry. Na Igbo get am. Which this thing, Eba Eke, where they sell spare parts. Igbo people. So wetin be una problem, Igbo people? Una no wan leave Benin alone. Wetin be una problem? Because una dey see we Benin people dey disgrace ourselves. That is why. That is why una dey do all this thing. Say even though we carry tomorrow, make we go fight. Benin people, they be betrayer. That is what you people is trying to say. That is what you people is trying to do. Eh? Better thing wey Benin people go talk for social media, they no go ever talk am. They go talk. Na so I do this one. Na so I buy weave-on. Na so I build house. Na so I shit for toilet. Na so I fix eyelashes. Better thing una go talk. E make una talk am. Make una forget about eyelashes. E nyashi dey red. E nyashi black. E no make up well. Eyelashes e fall. I build 10 stories for Nigeria. I build 20 stories for this side. I shit for. See am all day, day, day. I first show una just now. Una know how many house e get? All day, day, day. They no dey hear am for im mouth. Na me come dey even dey talk am out. Na so e happen that day. Iyi man, why you can't never go when we are here? Each work you have your property where you own. Hello. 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 Iyanje, America. I said, they are anywhere. Man, I'm very busy. That's why I'm very, very busy. I came from Africa. Yeah, what's up, man? What's up, nigga? How are you doing? Are you all right? I'm fine, man. I'm fine, very fine, very fine. Yeah, I'm better. I'm provoking now. Some people is making me to shout this evening. Your line is not clear. Your line is breaking up. But I'm hearing you clearly, my love. Oh, yeah, I contributing. Yeah, anyhow, I contributing. Eje, go on, madam. Man, me, emi mo wari ya ne totally. Iye do tule. My oh. Emi wa completely damaged before ya ke atule. Ya ye me na ka. Iya na. Ya sunu ye ni ana. Iyore. Mo fi face. Ito wa. Iye me gbe. Okay. Iye do mi le do. Àwọn ẹ ti lè we aṣọ mi we bo. Zere me bi ye we bo lọrọ. E family ya mo, family ya mo ye we do. Gbe wa po me teme. A family, let them pay for these consequences that they are doing in overseas. Yes. Because, yeah, because money we are doing, we go ma feel reluctance where, or one moment, ni I don't want year. But ẹgbẹ́ yàrá Nigeria wa, a family yàrá Nigeria. Yes. Ajamore mo fi face there na say. Why can't they money redo? Ni ya gwane. Okay, amwere mo fi edera me zombo. O feel we me face ni o re he were. For where? But he's still doing more, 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 more. Because era ni support e. Era support e, o si e. O, amodangi abi e ya gbo a. Oni be rush, ah. Oni be rush. Okay. Ami omo iso na agugu ahere, but the family will pay for this mess they are doing. Their family, oh, yeah, a family of family, okay, ni ya ye, ya to no gberi ne, ni ke ya do ha. Yes, o. Edogbo ne family ya ye. Let them do something. Ebi, o win me yena ya. O win ku me ti ne gun agodo. Yes. Ni mo ni me we ka na ta ye ye. Ni me da me ho. Yes. Even though we're 72 years old, we can na ta. Can na ta ne o, can na we gbe ta ne, go pay listen ear. Because it's dangerous. They not here bo. Okay. But I want the family to pay for this mess. I'm telling you. Let the family pay for this mess. Yes. Because if you are not here, if you don't do it, Ogo genia, obi soko ni la diana. Obi soko. Obi soko ka. Boss obi soko na la because of the way mama miri we my if you do not my papa do miri we ye. Yes. Olo a pe ma gbe wo wa go. Yes. So, no, that is my little contribution. So, no, West AJ. Madam, go ahead. It's painful that I'm gonna go back to the police. No. Mata, no. Iyanje. So, beg, mata ni gele kin, because that gele deal with yan one after the other. Ege ni ya sun oderi ogwe yan gogogo yan. No pa no wa o we na ge me, ne Sophia, no re no we. O ma ru le te la wa. The family yi kama egwe. Sappiamo che ci sono pure alcuni pozzi neri di alcune case che sono sfondate da sotto e finisci tutte nelle falde che poi finisci. O ma ru le la gwa gwe family ye, yan ga gwa gwe family ye, family ye forgive ye. O na ru le la gwa. But gbe baba ye gun age, o na gwe gbe lati. O na gwe gbe be lati ya. So te itu anoro, geri ye bi ji ye mo gwa mo do na mo pichi je lati, wi ji ye re ve ya na na gwo gwo. O ma te no ba no ki o. O we na ya gbi ji ye. Because o ma value ye, you don't value that woman. O na mo pichi je lati ya. O we na ya gbi ji ye, bo gwa ki ji ye. But you did not give the address of your house because era bi ju ene gbe ne. That is why. Io sono bravo e sono un mix di tante cose. 20% Daniel. So, we soko, wo wa be latiana. Ani soko no latiana je wa, wa be haga, wa be ha edo ana, wa be bio, edo ana koke, do era bi jeji. Awa mi e be ri o, eh. So, nu gwa la o, abeg, abeg, we Benin, we Edos, Edo State, abeg all of una, make we love ourselves, make we fight this fight. Make una forget this useless man, wetin dem dey call am, Murphy and him gang Ituan. Una kuku know say Ituan don die. That one no be life e dey again. Eddie Murphy, Murphy Uji, Eddie Murphy get one here. Uji Murphy na sickler. That one don die. E don die finish. Una know say as e dey television, e dey like that. If una see am for ground, Obama, una no know say na goat wey dey shit. Wey dey shit, so, so shit. I don't know wetin oyibo dey call otoho o. Abeg, una go fit write wetin be otoho for me, make I hear am. I know say me, I dey teach for here. Even though I dey talk to person, I still teach. Na teach I still dey teach. If you lele to, you might give me live video. C'è moda caustica. Vediamo, vediamola. Si vedono gli abiti delle robe. Moda caustica. Doyo, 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 doyo. Madam yo. Oye, wa ma no re baby. Ebo na ku gbeje. Ima eniyan, igbafo, igbafo ji yakian. Iyan mi na ri eten ero na be show, a live video. Iyan gege ya sun live video na wu. Iyan mi no ki a group chat na ri eten ero na. Iyan gege ya ki ogiyan. Igbafo ifuera furi. Iye giegie. Ọ sẹ ni a na send ẹgun mẹ ni kpẹ wẹ akugbe gu ima. Rhunmwuda akugbe ọ ẹtin wan egbe. Ọ ude mẹ. Ivbi Ẹdo mẹ ni enegbe wa ghi yan o. Akugbe, egije, iwan egbe na, a si ude mẹ o. Ẹwẹ ni gbe, ovbi Isoko ghi vbe nọ na nian. Isoko avbe ọdayọn, avbe ole kaikai. Iran iwen kaikai ne a de ye gutter ivbi Isoko. Ọ ghi rre na o. Ọgọrọ iran de pami nẹ, iran ta kiri uwe, uwu izeka. Iran ta kiri uwu izeka. So iran inakina na nọ do a ro vbe ivbi Ẹdo. Emwi ne ivbi Ẹdo a ladian guan yi vbe social media, you can never see them. Emwi ne iran wa guan yi, erriọ nọkpa yi ku o, ọ ghi yi ku ghe egbe ne ọ mu, vbe ugbẹnvbe ne ọ gha gbe, ọ wa ya khian face. A te ma gbọn vbe social media. Igbina wa yi igbina yan to, na ta na ma rẹn egbe o. Wẹ ma rẹn mẹ, mẹ ma rẹn wẹ. Emwa na na wa ghe egbe na, wẹ social media na, a na bẹghe egbe. Even as far to emwa ni vbe comment, avbe follower, wa i ye vbe lele iran agui, a ye vbe agui. Ijosa. Wọ khi wetin, Benin people, wetin? Wa ji yan mi ma fo. Wa ji yan mi ma fo, kwẹrẹ, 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 kwẹrẹ. No matter ono guan, wa i gi yan guan. Wala, social media. Prr, prr, prr. See this one. See am. See him mama. See him mama as he dey fiete. See him papa as he dey fiete. See egera o. Gere ne no ma. Geve no je sono sono e. Geve no ne no ma. A je sono sono. O sono sono ro me ma. O wa ro me je ke ma. Jesus Christ. Ege ni bi nwa de. Ije ra me ga iga kun mi. Era me ga so. O me va kan bi e a vi ọkpa na wo. Ona do keva. Nene gbi ma eti ma bi bio ebu eva ya, eva ya. Eri ma bio ese. Ma ni khuo ni ro, ikpia ni ro ye wa. Eni wa bi 10, bi 20, be ma ni khuo ni ro, eri wa no ko bera me ko bi je me. So, era, ije era me, era me, ma ti, edede ya ga kun mi ege ni. Abu ma ibu era me ari go ba, ma ti, me we era me, edede kun mi o. Era me wa ri me, ri me ye machine. Pere. Ibo baba we ate wa kwe me la moto we o. Ọ ire egbe ira dede nọ ke ikpegbe. Iwẹ mi wẹ rulẹ ye dede, ọ ma khian ọma nẹ, ọ ti vbe gu vbe ẹghẹ na, wa wa ta gunu. Edede a gu wẹ a ẹtin ziọn, wẹ wọ iyan koko ẹ, ma giẹ. Ọ gu emwi ne ọ si ẹ nọ na rre iyẹn evba, ne irẹn na ru ẹmwẹ ọghọ rre evba, iyẹn vbe ọtiọnrẹn ne okhuo ni. Ọ gu ma bẹghe igue na ban. Emwa gha ro ne iran do gbe ọmọ, ne iran do mu ọmọ vbene uwa ne yeye na. Ọ wẹ wẹ wa lẹ, wa iye rre evba, edede ne ọ wa ghẹghẹghẹ ni, wẹ ma gha zẹ ni khin. Ọ wẹ mu ohan ni, ọ gha rrọọ ne iran. Rhunmwuda agbọn vbe mwẹ, okpunu ọ ye. Ọ wẹ mu ohan ni, ọ rrọọ ne iran. Ọ gha gi iran ghi seke ne ọmọ ni ye. Ọ wẹ ọ sẹ nẹ, na mwẹ ye, a jobọ da ye rrie ra ye, because wa rrọọ. A zẹ vbe oso kẹkan vbe emwa ni wegbe iran mu wẹ, because eke ni ye uwẹ vbe uwẹ a khian sẹ ne uwẹ. Ọse, ọtẹn, ẹ khian sẹ evba nuẹn. That is the truth of the matter. A wẹ de wa gbe ye uwẹ wa viẹ nuẹn, ladian ya le erhunmwu ne uwẹ nọ alone is something. Erriọ erha vbe ye, erha ladian vbe owiẹ rrie orhu, mwẹ ya le erhunmwu ne ọmọ, ọ suẹ khian. Ne uwa gberẹn vbọ. Ẹkiẹ, erriọ, nọkpa wọ nọ na, ghẹ see the picture, ghẹ ra o, erha ye sọnnọ sọnnọ, ghi je o, ije ye sọnnọ sọnnọ. Jesus Christ. Wọ sẹ ne ivbi eghọn khian na miẹn ima fo. Ivbi eghọn na guan kan na, eya vbe wẹ live video. Emwi ne ọ wa ye iran wa miẹn do fo ni wa khin. Emwi ne ọ wa ye iran wa miẹn ima fo. Emwi kemwi ya fẹfẹfẹ. Mare. Iran wa ya miẹn ima fo. Ọ vbe sẹ ẹghẹ ne a vbe ya suẹn nene ẹvbo ebo na vbe yo na. Ediwe vbene soja suẹn. Ediwe vbene soja suẹn, wa miẹn ọvbokhan wẹ ọmọ wẹ ne ọ khian. Ivbi Igbo na hẹn nene ya fẹfẹfẹ. Ivbi Yoruba na hẹn ya. The story na wewe lo ẹvbo ya. Erriọ ivbi ẹvbo ima ibiẹ ye owa ọdọ, iran viọ ọmọ na da fian vbe ẹvbo ebo, iran ya rrie ne owe, iran rrie ọnọna. Ivbi Igbo na miẹn ya fẹfẹfẹ. Vbọ si inu ivbi Igbo, a gele wẹ na gbọdẹ na tẹmwẹ, inu ivbi Igbo wẹ e miẹn. Ọvbokhan i gua ra de su owa ọdọ mọ yi. Ọvbokhan ya gbigbe a dia rre. Egbe ivbi Ẹdo na miẹn ọnrẹn, vbọ sẹ ne iran khian na miẹn ima fo. Vbọ si reason vbo ne iran khian na miẹn ima fo, wa tama mwẹ. But wẹ emwi ne ọ da mwẹ vbọ, e palace ma nian ya fi unu gie ni. Umodia no wo kan ge, posisi no wo kan ge. Ni ya zoom jini. Wa ge you well disturb me. E dey live video. Ah. Wala gogo ibi e ilele do ire live video disturb e wala o. O disturb live video ni u. Ko je wa ya we se. So why mi ni tana? Emi no si eni ana wa mi ma yin agele before. We na gun wa. Obi gbona tie bonu, gbona gun we, gbona kame we. No worry, why go kill you? O wa di gwo wa yin. Ah, mama, e never reach like that. E made that like we bona we. Mama, no, wetin I tell you now? Now this one dey talk like just you, you just see. Na gi je na. Iya na mi ma fo. Because oye wo pe ne ni e kare aye zi okwa ese ni because ebe na ya te we ge ne de na ebe na ri e gi okwa e ma so ya ye ri e yo because ibi gbo ni tale no se si na. Be no ma na gbi ogbo ti ono le ba gbera. Ogbo ti ono le ba ni gbera. Ogbo ti ono because emi no keke na ri ene wa ma gi we ro pa wa we pastor wa gi ki wa we nene mi wa gi ki. Okay, wa gun ke gbe Nigeria Edo sun we, wa gun ke gbe Nigeria sun we. E church gi la, e church na karun wo tagbo ya de. Edo State ni Nigeria ka mo. But e church gi la Edo State o ma kin obe. O ma kin obe na. Be ya go ki o pa jere. No kwa be jo bo kan jare azigo. No ya tun ho da bo kan do da fun gi no bo kan gi no na ton de church. Wa ma be mi oni. Bona sunu. E do no. De go pa na ke ya mi e bo ni fu. Ege ne de. Una ame kpakpera no gwe gbegbe na ari abedo. Oto igbo hani. Enyi oto igbe. Di me nware bi gwe bege ni. O ma no lu ebo no gwe gbe enyi oto gbe. No lu ebo no gwe gbe bebo. Enyi oto igbe ijo oge no. Enyi oto igbe. When no say ije mo rere me na no e na ze dia no ije de nye ne me je nyo. E na ze dia be no e ko gubere wa. O ma no fio body mi no gwe gbe gbe bi gwe bege ni. Enyi oto igbe. O ka vi e gbo to gba. O ma na mi e kwe mu. Mo a ho wu. So, ebe church yi wa la do baba. Iya na wa ya kan ye do go ya fe fe fe. When all ikwe so I ga kan we church ukpon no joy va bi yeke. 1000 o ya ri ba ri yo free. We ma ri e ba we a ri go jo free. Osalopo ma ta be ri o we igo no wa gu we ya wo free. O se o ta pa ni ma pa no edere na jaji ina na mi o we like udie church. Wa i ga die church. Igo no aya we e tithe we because e tithe we we da mi igo no we aya we tithe ogugwo ogugwo but man of God go no ta na o. So ogugwo e ga die accident no we gbe wa sunu de. And igo ni okeke nu we ya help accident ni. Nu ya mu moto, nu ya via ri hospital. Ogwe udo sia e we ru de igo ni e tithe wa ya pay. Una die e church. Do pay tithe ni we God will not accept that one tithe. Because e uwe church opa ana pay altar e ma ni tama me. Altar mi ma here there. Some people believe we amana do pay water. Amana do pay with church. Osalobua die. Osalobua take offering in anywhere. Wa kia una mi o ma ne mo gwa una ri e la wa. U pay tithe we ne. Ame na agbo ma jo we ame gbe me de o. Ima mi o gwa le mi moto ja jo gwa be na. Do bi o gwa we you have already paid your tithe. O ma se aju gwa me. Ọmọ no ame gbe o se ke jo ri e ba e no ri gi moto ne no ja pa you have already paid your tithe. So ọmọ mi we uma yari ye ne ni go ju envelope nu yari o da water. You do not pay your tithe. E ma ni gi tithe I was very happy. But a church yi wa be like do. Ona wa be kin o we pastor na so amu ne ko ni we are opa de ma pata ma me dero we no gi din ese bo. E pastor ni na be di oboji yun wa leru. Pastor no wa evangelize obo kin yen. Oh God, the man ita me fe na ye la dia me but the story man. But ọmọ egbe ni mu e la ma. Okwo no ri eja Jesu wo wa no ga ri. E pastor no leru ni ye ye ke la de. Ona evangelize obo kin yen. Ona be gwe no wo kin yen dori o. That o iri ona we ni ye di gwo na mi mi o. O pastor na ri obojo pe na o pe na te wa la. Ai ke do mi o to obo te de man na o ye ti mi o iri ebe tan diji. Yes. Emi ugugwa. And most of our people no rogodo. Obi gbo gba egu rogodo mu ege no. Wo se ni eke na mi ma fo wa ga te ma ta ma gbe na. Obi so ko gi be ladiana. Be ne system ani ta ba we. Amana jo pa show example ne. Aya agwo ogwe scheme ya di be dere. Be oni no ma se de be mi no concern. Oni ma te gbono na. Abe ma ni ta na gwa gwa ogun ya gwa majo. O se na te we ofen ori oma. Oji no ni ma oji no ra ma gwa ma gwa le mi no gwi. Arere mi o. Arere mi o eh. O se monkey face be ta dero. Ogwe e mi ya ni yo. O ma no wa gweri mari ye ba e o ta le ya. O ta ni ya be video pa no wu. But o ma ni. E de no salobo a disgrace e bugwe gwa ba ni. O ri e ni egbe dere o. E social media we mu he be dere o. E de no salobo a disgrace o ma ni no rugwe ba ni. Abe chief ya no mo bo be mi no sunu na. E de no salobo ke a disgrace ya. O je kuwere be dere o. E de no hueri mana ke a disgrace ya. O ri e ni egbe be dere o. E go too sweet. So wala wagima ni bi e do ga ma kugbe. Wagima e gwe wo ke. E ti me mu an wa e mu anything no concern me ladian o. Wa mu ladian o me ma ke o. Because oni e wa ya mi e viewer. Wa ga te no ma ke ba e ke se 51 si ologo. Wa te gbene na emi o ga ti awe. Iye boy o, ehe, oni san egi o. Eni ami e bla boy no lele o. Small small boys o lele o. E ma na avon ne si. E come ti do po. E do atale rubbish. E me gwa gwa kana na no comment. I just hate to see wasted potential. Yeah, yeah, I'm a monitoring spirit. No comment, nothing. Oga abi ya no gwa gwa do e kinyo gwe geni no see do we never see look o. Na all of them are writing. Mama, you dress fine today o. Mama, wetin we talking today? Mama, hey, hey, mama, hey, hey. Wa ga si e live video presenter ya wa si ari e imi be na si ya gbori e ki. Wa ga si e ya kan with Haley, with mama right down, papa right down, sister right down for bad thing. Wa a take good thing we yana wa we mama right down. Mama na good talk. I mean wa boni. Ibi Igbo. Igbo people. Ibi Edo. Oh, ibi wa ma ebi na another swear. Ibi Igbo. Ibi Edo ki mani ana. Ibi Edo. Have you ever see Igbo man? All of them social media or Igbo. Ologonia. Or Igbo. E no fit. Eu, esunu eu. Ero bi ewe. They're gonna love the new farmhouse. Clean air, acres and Ewe, you can never see that man. Igbo man go come out, dey insult their Igwe. Or whether they insult their king. If you see king, if he pass you finish. If he pass you finish, be that one, huh? You no go stand for in front, or when you come to social media like this, dey mention your Igwe name, dey insult am. Tell your Igwe say he wear red cap, he wear black, he nyash black. You no bold. Haven, please take California to high. So una dey respect una own, una dey bring another person own down. Na so God go take bring una down. Hope to grow, and then So I pray make una cut una self comot. Make peace for reign. You never know. Since when our Abba don swear for human trafficking, una head no come correct again, all of una wan die. Una wan die. Because he say he want make peace dey in state. Human trafficking, una the same una dey laugh say our Benin people, na they be ashawo. But when they come swear for the ashawo now, this Urhobo useless boy say na because he swear for prostitute. That because say na great king. God, you know, go, your life, you go die a miserable death in Jesus' name. It's finally being digitized. We need a little help getting it ready to be shipped. I love them. So you understand? Our people, make we forget to dey curse ourselves. Our people, make una forget, make una no dey carry better thing wey dey your person hand, dey carry am go dey give another person. All the name say na your husband. Yes. Our people, even though you be Benin, you marry Igbo people, you go go inside, you go go marry in person. You go go there, go marry. Even though you pack all your Benin people, go put for inside his head, he go use all of una, dump una for one corner. No be lie I dey talk. Even though you betrayed me, carry me go give Igbo man. The Igbo man must betray you at the end. If no disgrace you as you young, if you don old, he go betray you. You no go fit deceive. You no go fit talk am na. Uh-uh. The people wey you go pack go give am na nyama nyama people. E go hear wetin dem dey talk. Even you no hear am, carry am go give person wey go translate am for am. Then when, if you be big woman for where you dey before, you go dey low, you go dey bring, you go dey come down, you go dey come down, you go dey come down. Even if dem no collect, use 100 euro, 50 euro take collect the man from you. Dem go use am collect am, you go open eye, oh, your eye no go close again. Before you say, "Ijo, Ijo, Ijo, Ijo," dem don carry your husband reach Italy. Dem don carry am reach France. Your nyash go open or Germany. You go, "Ijo, we, we, we." Ani group mi mo do, ya kan gi uni ha, group mi mo do. Ebua. So our people, please, I beg all of una in the name of God. May we forget about quarrel. May we be like this. So that may we fit raise our Benin back again. Hello? Hello? Domo. Domo, sir. Okay, bokya, sir. Odo bege. Yes. Ebo bona nyona. So man, the red we bona because the man so red too. If you go red, if you so go red, you have to me ya the video say baba we are here. Okay. So the red we bona. Ah, see, Edo community, Edo nini, Edo nini, Edo nini. Eya we ko pe pe. Ni na madam we pop. So eyo pa ni ana u. We no concern Edo ne. Eyo pa ni a fi agbo awe community ya fe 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 awe ni wa ya ya fu ro mama. Eya fu Berlin. Eya fu different different country in Europe. Eyo pa na we me na u. Ede Sunday are ya nwa nyo nwe tie nwe si kuru ra. Then obi o ka pa na ma no ma. Pe kira na ore we. And the man ya community na all right. Ya ya forward the case. Ya anybody ya kono ga o mare obi governor, obi sita ko whatever. So but the community do na ya we lo pa ya. Eva tata. Kini America kini re ya yo pa ro ni ya o. Awa nwa. O iga nyone na that do to amu la go la studio. We no isa te na nu tai ba aba mi o ma no we la ya. Awa ku ere Sunday na that do ya fi o pa aba to pe la video ni ana le ni wa. Eyi egwa. Ya na le ni wa. Ana ti e we o no ba. Ojukwu create Midwest. So how much is here and do it proper? At all. Ojukwu no wa head of here. But how much get that one? Where and do it proper? You create Midwest. But how much get that one? Yes. Awe Edo community ni wa awe ya pe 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 awe Edo community our problem is not gonna. Why? Because e kie gbe akia, e kie mama nyashi we ya, e ya carry out e ni bu ya tu. E wa no. E no bro pa no be no be ta la e be ro. E we ti e we be ni bu we passport. E ya wa wa awe community for me. Oga ke ne do sanction awe the whole community the Europe here. No be so we no bo we no ya we e do e ru ya. Ẹ̀rọ. Osha no, na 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 kunu. Ema ni ma, ema ni aba kuaga. Aba kuta. Ine na no kuaga. Aguta. Aba kuta, ni ma. Me do I feel to not match. Who does that? Oh, fian, there we go, ifo. Director, why at him? So when the matter dey, boy, we go for because the director why at here and no bitterly. Udege. So gele na na gele when I get there, makia we Nigeria Edo cultural enemy. Gwa gwa kan. Awe chief ni re wa ya re ve dero na onu gwa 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 kan. But e man it working na. Osaloba me expose una. E wa la ja do attack ah. E social media wa na ta. Wa le ju wo wa pa. Wa la jan wa kian bo e. Wa la jan wa kian bo e. Wa la jan wa kian bo e. You understand? I'd be happy to, officer, as long Nigeria kick off. Oh, Nigeria, you change. So don't worry, no me no taru. They can cut the video now. You me me gbe masasa say can pe gbe wo. She availed herself of every opportunity. Lele do maru vie ve tiyan. Okay. So, amaro no go on any contribution, contribution. There was absolutely no scientific explanation for her condition. My brother, my brother, my sister, Johnson, Faith, even war wan come to an end. Na Benin go end. Wey be say dem no let Benin, Edo State rest. Na Edo State e wan end. No, no be Edo State. E no suppose to end for Edo State. So make dem leave Edo State alone. Even water carry all Edo State, make dem leave am. Because e tie in a way. Abe bono gbina ne do we na mana hu yan ya ne. Even wage na stop. Ama hu yan. Hey, baba. Ebo individual. Monya o o lokun mehin. O isago mehin. O mila mehin. O vi nene mi mehin. Me na tie. Then olugen nebo nebo wo. Ebo individual. Olugen nebo nebo wo. O se onu na mi ege Bible metin. Hello? Uwe? Iro. Iro. Why? Because he have a right. He have so because he have a community, he have family union. You know. So he have a right. Or he talk about, I talk about the dam and he put up. Even why he didn't get here, boy. He have what affect him. He might take care of the care. Mama Nyashi have to get it out. We are contesting different posts in different part of Europe. But don't you hear to Europe? The key na normal money. Only have to. Many have sick people go say. Have sick people go to Holland, they tell you. Have sick people go to America, they tell you. Different place. You know? Have a work in London. You want deny. Have a work in London. Yeah, got your Obaseki go, eh? Obaseki, oh. Yeah, your Obaseki go, boo. Jennifer Larson disappears. House in Ashton, Oregon. Aside from Yes. Because na you now too much igbe. Because Kakabo. So if you do, I'm a community, if you are down, because my former platform, my audio Edo community in Europe. Because on every month, when we feel where Edo community chairman, who we feel Europe, then I just make Ọba no yere kwe, Ẹgba Okitika. Then when we feel Europe, who we watch, who we Edo community society or chairman or whatever. So Edo community face mama, they have face. One any guy that we have here, we have been in here. They have said we man in more, the man with the latter. Anyway, I'm right. Because all power support here in Maya Kukwe. Okay, in Maya Kukwe, I have taken the area with the whole land. So, in Noroto, Akukwe, well, I mean, we are not this movie, you know, Never watch it, watch it. The number. When I get I say, Nina, nene boy, where Benin, na the highest courtesy. That say, make e go ring road. Na that courtesy, not cut e head through way. Make e try am. Make e go stand for their front. Say, Benin people, una be courtesy. Make dem cut the head through way. Ni afia hu, ni aya muja we mota. Eye egwa. Kakabo. Yes. To live this year as though you never know, it could be our age. So, hell yeah. Welcome to the Cougar Den. Ibi gbo sun ashawo we Nigeria now. After we be Ghana mu ashawo re, we gbo ri lele yan. Ẹ̀yin ẹ wá. Generation ri yan. Because man, organization, because if you lock on here for right now, if you are here, can you raise Spain? Can you raise Holland? Can you raise Germany? Can you raise Italy? You know? So if you are lock on here, when you are set fine, if you are having Nadia Kulela, that's why I follow you up. Any I want one, you have to say, We are me, but not in Ladiana, here, here. Eya vie Biafra flag lelegbe. Me ma dey by fire by thunder no ni bi e dodo ya dey by Biafra. Ima e. Okay. Edo exist in a Nigerian marriage. Okay. Edo exist. Ami Oba never do. Kakabo. Kakabo. Yes. It's just, isn't there some sort of tradition? At all. Ọ̀tàlẹ̀ yẹn wá ta ìjẹ mẹ. Mẹmẹ ni agwalọ wọ ni agwa ba ma wọ. Mẹmẹ ni agwa ma wọ nu wẹrẹ ma kí na to gbogbo ahịa fẹfẹfẹ nọ ta. Yes. Ọjọjọ mi gwa gọ ni. Ima eni bi gbo, ima eni bi, ibi e do na be betrayal ni ro. Ima ya gwalu gwale mi ame bo, ani ya gwa mi egwu. No, you're not, Sean. Actually, I am. Too bad. I don't know. Ehi egwu a. Ehi egwu a. Abe chief so gwa be rob gwe gwa ba. Osalobua, oga expose yen, de no expose yen, me kata de na de no expose yen bu gwe gwa ba. E social media kan mu hebe de ne derio. Yes. Kakabo. And she's not my date. Edene ka mi kwe do we. Wala agwogwo, wagagi muhe ni kpe edo lalo agwa e no edo. Iya te mi no me. Ya guwe. Ti e po ne o. There you go again, putting your hand on yourself. A message me give you better. I tell you me who you talk. Any yarusu edo, any yarusu ologoma. Na mu adi edo. Any yarusu ologoma. Because eva e. Osalobua no jie, ona be jie mi na be ya wejo. E unu Osalobua ji, Osalobua ju nu na ya ri eva e. We ga itevere yen wi agbo ma ga wa guta. We ni ya ki ri glory adi edo he. Ehe. Ọma no keke nu wa attack ni ore wa ma mi no gwa kan e wa ma attack e. Iya ga mi video re e to ta ke na na suwe ni abo. E ba ni a, ọma ni a do ni e ya do ro wi e. Ani a ro bi a be followers ne ne ne. No gbolukochi ni babo bi e kulele no re ni la o. Na iye boy talk, iye boy wey dey follow small small boys. Iye isun e. Iye a commit rubbish. Iye ko gi ya ya. O si ma ya gbe ni, awa ko gbagbo ya gbe ni. Me ma me o me da wa mi o ne wa mi o ma se de gwe na a. A be na ki wo. O ju le la imi, o ma ju le la wo, o ju le ari imi. And she told me about Ya say the Igueban. Yes. Wa no o. Eri mama mi ese we gbe. Brother, let me go. Ibi Edo no ni ha, ije o. Obi Edo no do mu history no ma eke no e ladian. We do ata. Inu obi gbogbo eri emi e wan de odo mu history be ni gboya, be ni gboya sun e ladian do ata be social media. Uwe ni ala lọnà ọmú yàrá ya. On behalf of the San Francisco Country Society, Daisy Miller, Nigeria pa the whole world. Ah, no. Edo ni ya hi yo baba. Video no wuro. Me ka pe. Yes. A small, small village. Ana ri ogwe lele. Ise, ise, baba, ise, ke no be gun ise. Ise. Domo. Ise, ise, ise. Wese. Ege, ege, akporu edi no de. Wese. Ise, baba. Ise, wese. Yes, sir. So that message going to Edo community in diaspora. Ne ya fiame, igwa we turn in diaspora. So we soko. Why ya tota ke rubbish when one way can kind one one. Uru nu ye me dore, because if Edo want to join Biafra, it's not by fire, by thunder. And my estimate by Biafra. My city dey buy it. And a Biafra wa wa takeka. Why make an worry? Una no dey go anywhere. Who wan give una Biafra? Who wan give una? For that Nigeria, more una try una self. Una don try am that day now, una know how many soul una lost. So why una still dey intend? Una dey Europe here dey intend. Una dey kill people wey dey Nigeria for nothing sake. Why una dey kill innocent people? So now una wey dey here for social media, dey make noise. Now una dey kill all those people wey dey Nigeria. And everybody dey die. Una papa no die o. Una mama no die o. Una family no die. Una dey talk here, we want a Biafra, a Biafra, a Biafra must come, Biafra. But una dey here, una no go house, go fight am. Make I tell you say Igbo people, una be pikin. Make all of una go Nigeria. Make no one remain for the diaspora again. Both America, anywhere. Make una go home, make una go fight the fight. Make una go make dem dey fight the fight. Una say na only Benin dey travel. South Africa now wey dey kill people, how many Benin people dey kill for there? Hello sir, domo sir. Domo. Domo sir. This topic, I go for mind well well. I never see those videos. I'll carry am come for you later. Dem mad o. Well, I understand. Na the boy na yina. Egana, egana, o si e na yina. E boy ni, okay, ni boy ya he. No, e boy ni, e ma, be Nigeria. Oh, view boy, ye ki, e ba, we man, Europe na. Not well, as a party, not a kid, bro. Any go tie we area. We go near here. You can't make way near here. Oh, emi ekwe that one, I shall back up. Emi ekwe. E ma view boy, ye ki no adu ekina. Yes. Ti o wa ya adu ekina. Iye ti a bi fun ye. Ko so we ma bi ese. Any time I go, we say, yeah, you know, I will get problem. That is why. But ekuma. Many mana ye ni a, me ye na edu ahun ni. Ba we da o, godo. Saba ni o ye ki. Ise o. Oda agbori. Akabo. Oda agbori. Alele Queen England ni be ya. From other European country by so kene ya. Akabo. Ni eta ni any me, every level. E problem na waro. Te, tia so. Ma ni ru wa ni gba gwa yo buse ya ni talowa. Yes. Ọwa nọ ya wele ya di ụtọ. O. Wa ya ni ye social media na bo gbina na gbon ma ero. Eri ono. Wa ni ya contest. No be win it all. Abi we to rule. Kakabo. Abi we to rule. Ọwa no we rule we o wa ka ni ya. Ise o. At all. Kakabo. At all. Yes. So, e wa ni ri o ha ni dade, no, mu na ni a. Iya, ti a kwale, mi no ma ni gbe ya. At all. O sa ba no bi o ha kere ni gbe ni me. Ise o. No be to se ni. O ki so bi o ni. Odogbe. Oh, what dog? Oh, gis. Iya daughter ni ano boy. Ogiso. Okay. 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 Oge amie, oge amie. Ya ma mi oni mu ba e. Ya ma mi o. Ya travel. Ya ma rogwa o. There's no tribe. At all. No single tribe wey no be prostitute. In every tribe, there are people that are prostitute. There's a prostitute. In the whole world. Even in the whole world, even if you go to America, the American do it, Asian do it, every nationality. It just all you in America, or Ima, or Mubonyo, yeah, we want to so now. Secondly, if you go, like our women are international anyway. Yes. If you go to Lagos, Igbo Calabar. Okay. So, I hate to speak on this topic because every tribe, it's not a good thing, but nobody can stop it. It's been existing right from over 500 years back. So, any guy, well, that's not a topic. Because every tribe, all original. So, you need go, you know, he's that, he had that Urhobo boy, so he's only giving the Urhobo bad name. And yeah, man, yeah. At all. It's too small to face Benin. So, I think the wise ones, yeah, time I not kill it, well, then the other one can't even swap. But we are at here with that King David, my David, yeah, we are at here. Me might be money there. Tried. Now, people that was close to him, yeah, we can't buy go. In a man, come on, I can't understand that. I make a chat, name a chief or name a okay. You don't get call. Who are the social media, who are the money? When meeting, then you paro no solo no man here. When you go, I know ya no, I know ba. Where la, you know, why do you come? How can you not insult that you want to negotiate with your body? It's not done. At all. At all. And the more this boy that do. You bought that, yeah. Why it says for force and dangerous? So we might think, but we are, mami, okay, mama, mi, oi. Kakabo. So who guy, Oh. Where say, sir? Osalobo Adeba, where, sir? Okay, yes, sir. Era me we, owo ni ogiso, owo ogiso ma si ame veri o. Wa live Edo Traditional Talk Show, bare live video. Edo Traditional Talk Show, bare live video. Ah. Edo. So, no, when matter dey sin. So, ma rere zobo edemune. Matter buane. So, this message, when no boy boy ni. O se ke no je yan were gbe ladian, ma be ready. Ma be ready be ko wa. We ready. I should be getting back. But we're having lunch. It's too late, Alice. I only get an hour. Okay. Let me at least Na. They go do, oh, they go do. No worry, na small, small. Owo wo popa aze wo kedi. Kere, kere, no. Kere, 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 kere. One day be one day, monkey go go market, e no go return. So, when o wa ru o wa ba, ma beg me no ni wa ku egbe ju o wa ni ebi to wan. Ituan, when only wa zegbo, we have passport e Germany. A passport ni. Ugu we mi ame ami we ri o to sisi wa wu wa he we we gbedo. Wa wu wa he we wa gi o ma won mo, o won fi ayo mo ya zo e. Sisi yan ni gi wa hu, yan mu gu keju wa hu, yan gu wa me future. Wa mu gu keju wa ga iwu ne. E ma no gi wa hu, yan ga enjoy ibi yan. Yan ga enjoy da fi yan. Yan ni gi wa hu na. Gi aka. for example, we will succeed. Ti iran can poison we. Because iran e we a post we can gwalo na ri we ji be ba. We ma whatever they go poison you. One we ma e. E ma soro. U ga wi kpakpe ra nene. O make sure wo gbo a nu ewe no ma be. Wa ma ga mi egbe ma be ri oba gbon. Ami a. Osalobo go ma re wo. So make una careful. This Urhobo boy wey just come out. Tell your papa make e no dey drink kaikai again. Isoko man. Your papa na kaikai dey drink. Isoko no dey work. Una go dey house dey drink kaikai with mami. Dey fall for gutter. Una wife go go market, go do everything. Stop am, eh? Just stop am. You know me, na me be Linda Boy. Enter tomorrow. Ilele Doctor Show, enter. Make you insult your family, yeah? We dey wait for you. We dey wait. No worry. Many people dey come for you. So my people, make I still repeat wetin I dey talk. Our Benin people, make we dey like this. Make we gather ourselves together. Because now the leg when we move, now other tribe dey move, dey follow us. So oweni ma ze e wo be ze leli ma. Make una no dey fool una sef for another tribe. I no say make una no marry another tribe o. Make anybody no prove me wrong. Say na only Edo State man. No, there are more Igbo that responsible, who don't even want their family to interfere in problem of Edo Kingdom. E dey well well. E dey. But all those arrogant family in Igbo, when God go, thunder go strike down, na all those people I dey talk. Make we keep our leg close. Please, they don't see us too much. Betrayal, you go betray your Edo people for Igbo man. It's very bad. It's very bad because Igbo man, even you born 100 children, give am, e go betray you one day, go marry tribe. You can never change it. You can never change it o. I no dey lie. Na wetin me don see, na I dey talk. If Igbo man marry you, you be Benin, e go marry a tribe. So na the truth of the matter na be that one. So make we careful. Make we dey very careful. And our Benin people, I beg, I take God beg una. Make una no dey carry una matter come social media. Make una no dey carry come. I first repeat, I dey watch Gladys yesterday, abi day before yesterday. I watch this woman, oh, the African German First Lady too. You understand? You come see say all those people wey dem dey catch mugu so, 10% na e be Igbo, another tribe. The remaining 90% na Benin. Wetin una dey find? Wetin dey worry una? Wetin una dey find dey go for actors nyash wey no get una time? Wetin una dey find dey go? Even that time, who dey reign that time? Oh, I just like the way wey dey act film. Na man o, na boy. Just say me, I still send request for am. Make me and I dey, me I just at times I go still greet am, or maybe just say because I like the movie wey at that movie, eh. Oh God, now say I go just send this brother request. No be small boy, na man. Say I just till today, that request still dey there. E no accept am. E no accept am. E no even see say I dey France that time. Make e say, "This woman na France, e dey make I accept am." If na 419. E no, till today. I say request go give Toto Dike, till tomorrow e no answer am. Wetin dem call this, Omotola, e no answer am. Ini Edo, e no, till tomorrow. Mercy Josie accept him own. He never talk to me one day. Many people accept that they no dey talk. Even all these guys, you go say they go accept you, they no go ever talk to you. That accept go just dey there, you no go talk. Person wey be say be actor, Nollywood actor, you go look profile, only you go dey. You no go see other actors, you no go see party wey e go, you no go see anything. Ah, our people, una too local. Una too local for that kind thing. If wa sege, ege, okpe akoko alo yeye bedi wa wa ran. Awe na ge lalu wa he, wa na vie ge, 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 ge. Okwo na we na ge lalu ge, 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 wa na ka vie. Ibi Edo ne bo ire. Edo na na gbebe no ba, Edo no pe ana lo ye koko. Asoni, asoni, ma ko ene bi. Wa mu hiari ya gweze, gweze. Wa mu hiari ya. Ẹvbo ebo fi wa, wa kpare ẹvbo ebo. A wẹ na kema, a wẹ na te ẹvbo ni ka la ẹvbo ebo na do agbashawo ivbi Igbo nọ. Ọ ghi la, ivbi Igbo ka la ẹvbo ebo do agbashawo for una information. Ivbi Igbo ọ ka la ẹvbo na do agbashawo. Ivbi Edo, ivbi Igbo, ivbi Ghana wa suẹn. But today, uwẹ ivbi Ghana mẹ ma shawo. Ivbi Ghana, Italy na, ẹvbo ni mẹ gha, ẹvbo ni mẹ jeje na te Brescia. Ovbi Ghana tell me wẹ, na dem use their hand for inside here, drive all Ghana women enter inside house, make dem no do ashawo again. He say before, na so so Ghana dey this Brescia. Na Ghana full am dey do ashawo. He say e get to a day that time dem dey do Ghana association, as we dey do Edo association. So Ghana people dey do meeting, dey enter street, dey beat dem. They say na koboko dey carry cane enter street. Na Via Milano all of them dey stand that time. E no get another area wey dem dey do am, only one street. Na Via Milano dem dey call am. They say Ghana, all Ghana man wey dey there that time, dey block everywhere. They use koboko scatter them. Up to today, if you see Ghana dey do ashawo, we never tell you say e be Ghana, e go say e be Nigeria. Hello? Hello, ma. Hello? Where's your work at all? Hello, ma. AJ, where's your work at all? Say, no, ya gi ma koto, no ze ebu gbebe dian. Huh? Hey, na well. Linda boy. Where's your koto, je se koto, mi ni tabe dian. Si enu ya gi ma koto. O la yin ba ni re. Ma bege noise, o wa we be dian. Isi oge koto bodo. Ni mo yin speaker, o we agwi me gwan. Ah, okay. Hello. I think I remember that. Imo, iyanje. Yes, it was a book. Iṣẹ́ o. Because of all the umlauts and the vowels, it made it nearly impossible to comprehend. Yes. Oh, yes. Yes, yes, of course I am. It was Braille for beginners. Yes. Iṣẹ́ jẹ́ iṣẹ́. Ǹgẹ́ yìí. Rí ọ̀nà. Ìyẹn mẹ́ka so. Ẹ̀yin ẹ̀ wá. Yes. Tell me something I can hold on to before I never let go. Oyin ẹ̀gbọ́n o. Iyan age video ma, iyan age video ma, make sure iyan age ifo. Ni ami e na eke na na gun iyan gun abugbe ni adori at. Yes. Ya rie. Yes. Yes. Okay, okay, okay. Move your arms a little. Yes. Oh, okay, I get it. You're holding me hostage. Ige, okay, yes. Wẹ́sì. Wẹ́sì. Are you sure there's no speaks English, we need Spanish. No, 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 we want it all. We'll see. Io questa comprare. Un momento, por favor. Just give me a second, okay? I'm trying to deal with this. Yes, what I know. What are you trying to say? The Rainforest Trust wants to buy 5,000 acres. Potremmo comprare 5.000 acres. Ça va? Ottimo. Yes. O sea que estamos correctos. Acabou. Muy bien. Wait, that's it? Let's go. Ọ rịrị mgbe. Ma o, memi ne do ya o. Kakabo. Yes. Yes. Kakabo. Ọ̀la yẹn gbé o. Kakabo, kakabo. Ọ̀la yẹn gbé de ọ̀fẹ́ ni. Ẹ̀yin yẹn wọ. Ẹ̀dẹ̀ no salebo a disgrace yẹn, ngwa egwu aba no na disgrace yẹn. Yes. So. His urea and creatinine levels were way too high, which means his kidneys are failing. We toxins. Wẹ́sì kàkàbọ̀ wẹ́sì. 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 It's difficult. Yes. If you were me, what would you do? Ẹhẹn, ata ni ha. Gbaga igbote no ma ene gbe wodo waje, ọ si ẹsọ. How lucky you are to have found each other. Oh. Can I have a moment alone with him? Of course. Wẹ́sẹ̀ jẹ́, wẹ́sẹ̀, wẹ́sẹ̀, ciao, ciao, ciao. Ìṣe o. Ìṣe. Okay. Hey, Jenny, this is Ellis. I tried you a couple times. Amarene. Call me back. Yọjú wẹ́sẹ̀ kàkàbọ̀ ẹ, wẹ́sẹ̀ ẹ, ciao, ciao. So, ẹ nọ, obeni magun adesi. Wala o, awe teni gan. Wagi mama kugbe. Waga iga lagwe video, wa igba pe fo. Ra aproko ga igba fien, we ga ba proko ni, de ni be ki wa gbon. Ye ule ni abe aje imi bo sege. Eke no ma ma noro wa ifien ladian. Eke no ma noro no je ma ni ke ame giodu. Ni ana we a, e ma na igiodu ro, ni ri e ladian, e ma we ewu ebo. Aproko, obugwa gi wa ya ri oni ladian. Wa ya ri e, no matter, no ma ma noro, wa ya ri oni ladian. No ma ni mi e na de do aro ye hi wa mu wa. Wa wa awo ese. Ebo na be tie na be, abo kin oba na wa be fi obo ba. Eri me togi me se o, aproko. Wa se me, eri ja gbe be jeri o. Iwe mo gogo, ina be gbe, wa na be tori ejo. Iyan na ro ye, iyan mu hu, iyan wa we. This one na grandmother. Me me de grandmother ku wa, ge to ku ke ku, aju ku po ge ku. Ge mo gogo, ebe dagbon e. Aproko wa me kana o. E grandmother ku wa. E ku, o wa vie. Mama we de grandmother ku wa ku ke ju o wa. Osaloba gbogbo, Osaloba gi ji me se grandmother. Igbe. Wa de wu wa gbon. Ero ju wa junu. Aproko. Ina were gbe ye we ni ti wa na mu la te wa fian wu. Ruda ma kan me kan wa. Ime wa pay me, ime wa contract. Wa na were gbe ye mu e. Anything ni riri iji ku na gbe o. Iji ku na mu egbese o. E mo gbe ne ju wa bi ju wa kion my dan ju wa. Ruda ije me ro me je ke ma. O ma kion my no me me. So be no ki ju wa, ju gbe ru wa bi ju wa ya kion my no me me ni wa we grandmother gbe. E grandmother, o keke no vie bu o wa. O gu wa o, grandmother gu wa, a so bu o wa, o gi me, e gbi me ma gogo bo. Won, aba proko. Benu wa te gbu wa proko ni, wina proko ni o kan gbu wa. Because wa eti do amo picture me je. Emi no ma mani ne, ni bi omo bobo mo gbe do ati e bo me. Ru dagi gba be me happiness ne gbe me be deri o. Ero hin akpe ve ju gba gbe o, aba proko. Gba be fion no na ne ge gbu wa. Be ni me mu e bo gbu wa na wa fion ne gbu wa ne wo e we iye bo yi, o mu e bo gbu wa. Wa ile mi wi wa ba gbon. Ere ikpe ve ju gba gbe wa, so kpe ve ju gba gbe wa fa. Aproko wa mu e bo na gbe na. Oh, dia seke nu wa je in Jesus name. Amen. Iyan na gele rovie hi ya wu ya wa. Ime me de grandmother, ime me la wa gbe bo, wa ku, wa ge, wa go go, wa ke fian wu. Agbi ma ima wa gbe sege ni ma, ma gba kion ma, ma yeri opo bo, ma ye awe ge. Dege e. Wa kion mi dan, mi dan yi mudia. Wa o wa. A wuri abodo ni ni tema gbo. So, eten ni ga ibi edo. Ma ya fefefe ni we live video presenter. No wuri ma, ma be mi bo, no ma no ro o. Abi ya ni mu edo gbo to no ro ya gba mi bo ya fian, we fian won. Ma ne mi bo ya, ma ne mo, ma ne ma mo e bo ni ma kere gbo to. I ma, ma be mi bo ja wu ma ni wo. Ma mi bo ya wuru da mata ma re do ata. E ma no we ya kun mi wo gwa ge, e so wo gwe, iya me depression. So a group here is a group we a depression here. E jump bo kin o, ije jo sare me bo ade, ije sate pa me, ki bo. E depression ri fo. Iya gwe, oni ya gwa lo. So, ma hia e, agwe ni ya ma ki e. Ne depression ri ya, no na ri oto, o sa wese. No gwale ma gu gwale mi ame wo, o ju mu e asa. Be ni ma ya ya e presenter. No ma no ro o, no ma mu e do gboto, no ma mu e ke no kere gboto. No gwale ma gu, o ju mu e mu e. So kwa, no mu e do gboto no ro. Uwu e ba e, uwu, o ke aja ari e ba, bo ke ari e ba, bo to ya e ba, e ba, abi e yore. Eri o kan aje be ni Jesu Kristi. Oh. Edo ne wa ire, igodo mi godo. Okpe bo no kwa ni kere bo na na gbebe no ba. Wa ge akugbe, akugbo e ti wan ni gbo de me. Iyan ni vi un la dia degbedegbe na wa ge ma ta mi ya we. Edo e mi na ja ku. Ruda iyan ge egbe gbi ma e ma kugbe. O se ne, na wa be se, o, wa be se ri un la dia, bo be do ki ogie te e. Wa be ya ge be sukpon mu ge be mu ada we be ge. Eri ono na, because ede ya ge mo ki fesi ge ge, ona do ki no kwa. Eri ya vi alele gbe. Ona sun avivi eyi to aru, ona sun amu ebe ni to ani to agbe. Me ma edo na do bo mu ene ni godo mi godo gbo, e kaka ma ene we. Uji mo fi di godo mi godo ko wa ri e desert nu we ya mu ogu egbo, ma ro pa de do gu we si mi we gbe Libya. E desert po no ma ro pa ma nya ba ni, o wa be mu gi ogbe we gbo je ba. Umu gi ogbe we gbo je desert. Uwa umu go, sun ate igodo mi godo, abe ka we, uji mo fi we gan ge e, ya kie, ebo na te igodo mi godo je he we ya na. Then we ke no roto ne, ake bi e Jesus Christ. E we ka do agu, gu e do si mi. E we ke, be ni agele ta ba wo wa ba nu wa na go. E gba me mi na, wa ma hon we do. Abe mi wa ta lo na, e hon we do. So, wa continue. Wa get you boy. Ruda ekita, eba mi na la lo. Ukputu ma ge we ban, ebe no rieri ewo gbegbe. Ukputu ma gie gbe ban ebe no re we ogbe we. Uji Murphy, wa wu wa keke gangi wa ri, u wa recruit yan. U wa recruit yan. Bene sister ni taba. Amana ya fiere ale lo wu wa ne. Wa hian ba en. Wa ba en. Ere aya fie jo le lo wu wa no mi hun rie la dia mu we. Oko lo ye wo ko. Wo kan we ka do nu mana ri obo yen do gbere. Wo pa we arun pa mi agwe wo ove. Wa mu dia ni ama no gwe wo ove o dia ki gi abo ge do. Emi no kin kin ebo keke. Wa ya wa we se wa bi dami o. Wa kin ogbe o wa ri bi ese. Wa bi dole bo. Then Maria kan ya bi eni ya. Ma ri ju gu bi e ma ri je mi ame bi e. Ogbe na ko Maria be ri uga bo sa. O eno ro bo sa. O gi Maria no o. O fun egbe e Maria ga mi e. Asona ya fie ede na ko. E ma kin be ame kin ri re dagbi ma. Ke no ge o lukuluku ni ro o. Ke ma ni contribute o. Ke ma ni comment o. Uwa ya ga ma. Iyen egbe na na se YouTube be na. Iyan ya mo ebo gbere yan bi jiyan o. Oni ma kan me me we to go mene. No go satile to de. No go edo tile o de. No go ba wa tile to de. No go ba tile to de. Emi ni me mi e wo ni hin. Wa ya wa bi ese wa ke we wa be ne ke kai. O ta wa ko e 30 ma we ru vie na. Wa ya we se.